Wa dalilu siyam, e ko wi'ete daliila suumaye nder ruknuuji Islaama ɗo, suumaago lewru suumaye, e ko wi'ete daliila man. Allah cenɗo wi'i haa nder deftere maako teddunde: "Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Allah cenɗo wi'i: "Hey onon muumini'en, winndaama dow mooɗon suumaye, farliɗinaama dow mooɗon suumaye, bana no suumaye man farliɗina dow yimɓe ɓen aartuɓe on." Ummaatooje aartuɗe en, suumaye man farliɗinaama dow maɓɓe. Bi maana, suumaye naa ɗum huunde hesre, naa ɗum huunde haa ummaatoore annabiijo ɗon suumaye man wari. Malla bo suumaye ɗo, naa dow meeɗen enen sakitiiɓe tan suumaye wari. Innama suumaye man ɗum ɗonno haa zaman ɓooyma, ɗum ɗonno haa zaman annabo'en saaliiɓe. Bana Allah cenɗo wolwani haa nder Suratul Baqara, Jawmiraawo wolwani annabi Muusa alayhi salam. O wolwi annabi Muusa man o cuumiiɗo, Allah umri mo o suumo. E non to en ndaari haa diinaaji ɓooymaaji man en janngi bo, en tawan suumaye man kanjum man ɗo ɗon haa ummaatooje maajum. Ko wi'ete haqiiqa suumaye man bo, ɓii Aadama o acca nyaamgo, o acca yargo, o acca kala ko yewata suumaye pat, nastan nder ton mooɓodal suunooji maako, o haɗito ɗemngal maako, o haɗa ɗemngal man wolugo kalluɗi, nyo'a ɓiɓɓe Aadama'en, fewana ɓe, nyaama neɗɗaakuuji maɓɓe. Ɗum man ɗum ɗo fuɗɗa diga naange kanum man to fuɗoyi haa naange muta, ɓii Aadama o fuɗɗita nyaamgo, o fuɗɗita yargo, e non o fuɗɗita suunooji maako luttuɗi. Amma kuuje goɗɗe mbolwanɗen ɗo naa maana man, kanje man bo to naange mutoyi man ɗe dagoto ba masalan fewre, nyoore, nyaamgo ɓiɓɓe Aadama'en neɗɗaaku, nyaama jawle maɓɓe, waɗa gedde luttuɗe luttuɗe man ko nanndi e maaje ɗo, naa maana man nder suumaye tan laati ɗe haram, laa. Kuuje bolwanaaɗe hooreeje hooreeje ɗe ɗo kanje bolwanɗen, kanje kam to naange mutoyi suumaye timmi. Nyaamgo, yargo, acca suunooji mum ɓado koreeji muuɗum, ko nanndi e man, diga fuɗgo naange haa mutgo naange, kanjum man ɗum ɗo waɗe marra wahida fi sana. Farilla kam ɗo ukko marraare woore haa hitaande, kanjum wi'ete lewru suumaye. Malla ma ɓiɓɓe Aadama'en cuumo lewru man nyalaaɗe 30 timmidiɗɗe, malla bo ɓiɓɓe Aadama'en cuumo nyalaaɗe 29. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'i: "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi." Cuume ngam yiigo lewru suumaye, e non ngewe bo ngam yiigo lewru wayrordu suumaye, kayru nun wi'ete Sha'ban. Haa ragare aaya ɗo Allah cenɗo o wi'i: "La'allakum tattaqun." Ngam onon man kulon Allah. Haa ɗo Allah o wangini hikma ko waɗi o farliɗini lewru suumaye. Kanjum wi'ete ɓiɓɓe Aadama'en ɓe kula Allah. Allah o waɗi lewru suumaye man ɗum maydan, bi maana ba ɗum terrain. Ɓii Aadama ɗaayɗo no mo heɓay rewgo Allah haa luttuɗum hitaande man nder lebbi 11 ɗo kam, o heɓa alal aqal nder lewru suumaye ɗo kam iman maako finta. O rewa Allah haa nder lewru suumaye man ɓura diininta ko o rewanno Allah haa yaasi suumaye. O rewa Allah be janngugo Alqur'an, o rewa Allah be suumaago, o rewa Allah be juulgo. Juulde man fotan ɗum farilla man, fotan ɗum naafila. O rewa Allah be hokkugo sadakaaji haa laawol Allah, suumtingo suumiiɓe. Kanjum man ɗum woodi ɓural manngal. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o laatake o caahiiɗo. Caahu maako ɗon ɓurta haa nder lewru suumaye, haa wi'aama o ɓuran henndu saahaago haa nder lewru suumaye. Irin ɗum ɗo man ɗum finta haa ɓiɓɓe Aadama'en. Latto kanum en man caahotira hakkunde muuɗum, enɗa talaka'en, ngam suumaye man wara janngina en ɗum. To suumaye man timmoyi bo ɗum jokka. Enɗugo talaka'en man naa haa nder lewru suumaye tan ɗum haaɗata, innama ɗum jokkan haa yaasi suumaye man bo, ngam Annabiijo wi'i, enen man en enɗataake sey be tampuɓe meeɗen. Ɓii Aadama kanko man, o wi'a o yiɗi Allah maɓɓitana mo. O wi'a luumo maako ɗo yahay yeeso, malla sana'a maako ɗo yahay yeeso, ɗum ɗon maɓɓi, amma o ɗaɓɓitirta ɗum laabi ɗiye Allah waɗi o tokkorto haa Allah maɓɓitana mo. O ɗon wondi be talakaajo haa nder fattude mahol gootol ɗo kam, o dogga ɗum o dilla, ɗo ko o yejjitittaako. Kanko man o juula, o naafa, o toro Allah ɗo kam fuu wattaako. O dilla haa nokkuuje ɗe Allah daknaay go, o yaha o ɗaɓɓita Allah maɓɓita mo, o dilla haa buude en. Kanum en man kuuwana mo haa o maɓɓita. Laa, deerɗam julɗo, naa ɗum laawol maɓɓitaago. Ngam haa Annabiijo wi'i enen man en enɗataake sey be tampuɓe meeɗen ɗo, ɗum laawol manngol nder laabi maɓɓititgo en. A ɗon mari talaka'en ɗuuɗɓe haa fattude. A meeɗɗo an man kala nde lewru timmi pat. A anndi yimɓe woɗɓe kam, bana lewru suumaye, enen man caalinten nyalawma muuɗum. En nyaamata, en njarata lewru wooru ɗo. Woɗɓe kam lebbi 12 man fuu banni ɗon nder maajum man non. A anndi bo haa nder fattude ɗo, ɗiɗo tato ŋakkata nder fattude man. Walaa mo anndaa ɗum, deerɗiraaɓe juulɓe. Hannde kam to woɗɓe kam ɗon kaɓana mbi'a nyaamdu ɓaawooru ndu ɗo ndu tabita marraaje tati haa nyalaade ɗo, woɗɓe nder yimɓe kam ngarti ngejjiti ko wi'ete nyaamgo tati haa nyalaade. Goɗɗo kam ko haɓata fuu haa nyaama marraaje ɗiɗi. Goɗɗo kam ɗum leesti haa warti marraare woore. To o nyaami ɗo o yejji ko wi'ete marra, woɗɓe keɓata ɗum man sam, marraare woore man bo ɗon haa nder ummaatoore. Deerɗiraaɓe, irin ɓee ɗo ɗon haa nder ummaatoore. Ɓillaaji ngara ukko, no watta ɓillaaji man ɗi ukkataako? Ɓillaaji man ɗi ukko bo yimɓe pintata. Irin ɓee ɗo man ɗo ngeecitanooɓe be maɓɓe haa ton sirri ballal Allah woni. Yimɓe lorto haa maɓɓe, enɗooɓe ɗo, kanjum man kam yimɓe ngeecitantaako ɗum. Njaha nyamnoya yimɓe ɓe Allah Ceniiɗo umray en nyamnen ɗum. Ɓornen ɓe, nyamnen ɓe, juulde en koltinan ɓe, enen man en ndokkan ɓe ko ɓe.